nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga ngu, shawng nnan e shakram lu nngai. Dai ni February shata 12 ya, laban bat hpang masum ya shani re, Jinghpaw shata maga da shagawng shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga ndau lamang, dai a hpang buga shiga hte hpang jahtum yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Marku a laika daw kaba 7, kaji 14 kaw na 23. Na tu ai wa gaw madat la u ga, ngu wu ai. Shi shawa masha hte hkam mat nna nta de wa ai hpang, sape ni gaw dai ga shadawn na lam shi hpe san ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu gaw anhte yawng hpe shi ning nga tsun shadum da nga ai. Dai gaw, na tu ai wa gaw madat la u ga, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai ga yan gaw anhte hpe Madu Yesu ja ja tsun shadum da nga sai re. Hpa majaw nga yang e, anhte ni na tu nga ninglen, n na la lu ai ni law nga ga ai. Madu Yesu ga shadawn mabyin hku nna shi a sape ni hpe tsun dat e, anhte hpe shadum ya ai gaw, shinggyim masha a kraw lawang kata na n kaja ai myit maw ai lam ni, n se n sa ai amu ni, n hkru n kaja ai myit ni, masu hkalem ai myit ni, manaw masham ai, Karai Kasang hpe jahpoi ai, gumrawng ai, angawk ai lai maka ni, ndai lam ni mahkra gaw masha hpe e awu asin di kau lu nga ai. Dai n kaja ai arawn alai ni hpe e na ai mu ai hte, tinang a hkum hta na yen san kau lu hkra sadi kaw yen ra nga ga ai. Shing rai, anhte shani shagu na la ai shi Madu a mungga ni hpe madat hkap la let e, mai kaja ai hku sa hkrung nga pra sa lu hkra shakut nga ga law. Ya matut na, Sara num Julia Ndawng Ja In shana e na, hkai ga rem ga lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng nu sha ni, dai ni na hkai rem machye machyang madat hkaja la na lamang hta gaw, myi hku hpe hkai sun magam bungli hta akyu jashawn jai lang mai lam hte seng nna, garan kachyan ya mayu ai. Anhte Wunpawng myu sha ni gaw, yi sun hkauna galaw sha ni law nga ga ai hte maren, ya ndai aten gaw, naimam ni shu la, dan la ngut nna, yi hkauna ni hta yi hku sha ngam taw ai aten rai nga ai. Ndai ngam taw ai yi hku ni hpe majoi mi maza shatai, shayet jahten kau ai, wan nat kau ai hku n re sha, dai yi hku shatsam, chayet ni hpe, yi hkauna hte hkai sun ni hta namhpun hku nna, bai jai lang chye ga ai rai yang, naimam, nsi naisi ni a matu, shingra namhpun kaja tai ai rai nna, dat namhpun jai lang ai lam shayawm kau lu nga ai. Yi hku shatsam chayet namhpun hte hkai ai hkai hpun ni gaw kaja greng ai hte, ana kanu hkrat jahten hkrum na kaw na mung, nau n tsang ra ai lam tsun da nga ai hte, ga sau namhpun rawng ai lamu ga byin na matu karum ya lu nga ai. Yi hku shatsam chayet hpe namhpun galaw ai gaw, kahtet shadang tsaw ai a majaw, tsing hpun, tsing tu wa shangun ai atum hte ana kanu ni lawm shang wa na lam n nga ai. Rai yang, yi hku chayet ngu ai gaw kaning re ai hpe tsun mayu ai rai na kun? Mam dan la, shu la ngut sai hpang, ngam taw ai yi hku hpun shatsam, yi hku ginlang shing n rai, mam dup la ngut sai yi hku ngam ni hpe tsun ai rai nga ai. Bai nna, yi hku n re ai, kaga beda lap hte langu lap ni hpe mung jai lang mai ai. Yi hku chayet namhpun gara hku galaw la mai na hpe hkaja yu ai shaloi, myi sha tsun ai, yi hkauna hkan na yi hku ni hpe shawng mahkawng la ra ai. Yi hku namhpun galaw na shara hpe atsawm shawng shawt shakrin kau nna, lamu ga shara ega mi a matu, pe 6, pe 4, pe 3 nga ai, namhpun majaw sumpum da na shara masat san da ya ra ai. Dai shara gaw hka lim, hka shang ai shara n mai re ai. Yi hku namhpun galaw shaloi, shawng na sinlam hpe yi hku hte shawng galaw u. Yi hku ginlang ni grai hkraw ai rai yang, hka jaw madit bang nna dip ya u. Dai hpang, EM kayau ntsin hpe yawng chyam hkra gat ai. Rai tim, grai shalaw tinglai bang ai lam mung n mai ai. Dai hpang, sinlam lahkawng ngu na hta, yi hku shi n rai, byin mai ai rai yang, mi sha tsun ai, beda lap bang rai nna, sinlam htap kru daram galaw u. Ngut jang, EM kayau ntsin hpe hka kayau nna bai jaw gat ya u. Dai zawn yawng zap zi rai galaw ngut ai hpang, dai yi hku majaw sumpum hpe plastik hte magap ka-up da u. Namhpun galaw da ai yi hku chayat hpe jahkring hkring yu ya u. Lama grai hkraw taw rai yang, hka jaw madit ya na ra ai. Shata mi jan na ai hpang, dai yi hku namhpun hpe makau de lapai lahkra hte kata ntsa galau ya ra ai. Yi hku chayat namhpun galaw na rai yang, aten gaw jaw ra nga ai. Dai zawn galaw da ai yi hku chayat namhpun hpe shata masum kaw na shata manga na ai hpang gaw, jai lang mai sai rai nga ai. Ndai gaw, yi hku jatsam chayat hpe shingra namhpun galaw jai lang mai ai ladat rai nga ai. Anhte a Myanmar mungdan na hkauna pa ni gaw, ma madat ngut ai hte, yi hku ginlang, yi hku hpundu ni hpe shingam da nga ai. Dai zawn ngam taw ai yi hku ginlang, yi hku hpundu ni hpe, tinang a yi hkauna hta namhpun bai tai hkra galaw lang mai nga ai. Dai yi hku ni namhpun bai tai na matu, ga shawt galau, na htai htai ya na, ga kata de galau bang rai nna, namhpun galaw mai ai. Yi hku ni hpe shawt galau ngut ai hpang, hkauna pa hta hka lim hkra n re sha, hka madi dat nga na daram, shalen bang ya ai rai yang, nbung pru shang kaja nhtawm, kahtet shadang ram daw rai lu nna, namhpun lawan tai shangun nga ai. Hka grai shalaw shalen bang dat ai rai yang, oxygen dat nbung atsawm n lu ai majaw, tsam nyap na yak ai rai nna, namhpun lawan n tai lu ai. Buga shara nkau hkan na, hkai sun bungli galaw sha ai ni gaw, ma madat ngut ai hpang, nshung ta hte ginhtawng ta laman aten ni hta, na htai htai ai lam n galaw ai, ga shawt galau ya ai lam n galaw ai sha, kabai da nga ma ai. Hkauna bai galaw ten du wa ai lanam ta shang, marang chyu hpang wa jang she, na lawk hta hka shalen bang nna, na htai shang ai hpe mu lu nga ai. Dai zawn galaw ai htan, ma madat ngut ai hpang, yi hku hpundu, yi hku ginlang ni hpe, ga kata de shawt galau bang da ai gaw, yi hku kaw na namhpun grau byin nhtawm, namhpun rawng ai lamu ga kaja tai lu nga ai. Yi hku hta e lawm ai ga sau garam dat shadang ni gaw, hka 170, nitrogen dat kaman 82, phosphorus kaman 21, potassium kaman 24, yi hku tan mi hta nitrogen pyi 45, urea pyi 10 ni hte bung nga ai. Dai re majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, grau nna hkauna galaw sha ai masha ni, tinang a yi hkauna ni hta, yi hku hpe ladat langai ngai hku nna, bai jai lang chye ai gaw, ga sau namhpun kaja ai hte, ga a madi bam shadang hpe, yi hku a atsam hte zinghkang da ya lu nga ai. Ma nhpun a lakung lakying alap hte hpun mat ni hta hkrung kanu ni kawa jahten kau ai lam n byin na matu mung, yi hku namhpun hpe jai lang ai rai yang, yi hku hta e cellulose tsa shadang 30 grup yin lawm nna, hkrung kanu dang lu ai dap dat 15 grup yin, liganik tsa shadang 9 grup yin ni rawng ai majaw, shingra namhpun kaja langai rai nga ai. Ya dai ni na ten, shingra nhprang sut rai ni htum wa ai lam hpe, sadi ai hkai lu hkai sha lam, aten galu, kaja ai makau grup yin kawn mazing lam, aten na na, ga sau kaja ai lam ni hpe, mungkan mungdan shagu hta hkan sa nga ai rai nna, yi hku hpe majoi wan nat kabai kau ai, majoi kabai ayai kau ai lam n galaw ai sha, shingra namhpun hku nna akyu jashawn jai lang chye ga ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat lang nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zen Pru Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Dangma Bawk Ja gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Anhte kanu kawa tai taw nga sai ni hpe tsun mayu ai gaw, Myen myu sha ga hku nga yang gaw, mat pungtin, anhte Jinghpaw ga hku nga yang gaw, mungchying masat hte nhtawng su ngu ai ndai gaw, dum nta shagu lu da ra ai. Dai n lu da yang gaw, ma ni kaba wa na, hpaji chye, hkrun lam hkawm sa ai lam hta n lu hkawm sa wa ai. Dai majaw, hkrun lam hkawm ai shaloi, jai lang ra ai grai ahkyak ai re. Dai ram ahkyak ai mungchying masat hpe nkau mi gaw, manu dan akyu rawng ai re hpe n chye na shi ai ni mung naw nga ai hpe mu mada lu ai majaw, lu nan lu da ra ai akyu rawng ai re ngu ai hpe, chye ai ni gaw shalai kau, n chye ai ni a matu gaw chye la lu u ga matu, shadum shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kata Jau Ginwang Naba mare kaw shanu nga ai Sara Joseph Jangma Htoi wa gaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau dum nta htinggaw shagu hta, hkai lu hkai sha lam hpe i madung da nna galaw ga, ya nga yang, ja gumhpraw yak ai, tam lu tam sha yak wa sai re majaw, rai manu ni mung grai laja wa sai re majaw, tinang lu tawn da ai lamu ga hkan e hkai lu hkai sha shakut sa wa ga, yawng mung ngwipyaw hkam ja lam hpe sadi ga, nga nna shana dat nga ai. Dingsing Jau Aseng San Luka sara ninghtawn Hpalen mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai, Ave magam gun ni yawng a ntsa, Madu galoi mung bau sin ya nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Tsawra ai nu wa hpunau ni hpang de, anu wa ni hkam la lu ai made hte, karan kachyan dat mayu ai, kun dinghku hta yak hkak ai lam amyu myu nga na re, dai zawn yak hkak ai lapran hta, Wa Karai Kasang kaw akyu hpyi let i, sak hkrung hkawm sa nga ga ngu, karan kachyan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shadau Jau Ginwang Shadau mare, Lawk Langai kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung, Lungchawn Jau Ginwang, Husa myu kaw du taw nga ai, Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ave tengman shiga dap kaw magam gun hpai taw nga ai, Wa Jau Mama sara, sara num ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Ya ten hta nta buga, Shadau mare kaw shanu nga ai chyeju madu chyinghkai nu, Rosa Jum Lu, jahkring hkring hkum n pyaw machyi wa ai rai nga ai hpe na lu ai rai timung, ngai kasha hkrun lam mayak mahkak a majaw sha n rai, ja gumhpraw yak ai a majaw n wa kawan lu ai. Nu mung ngai kasha hpe marit myit dum nga na re ngu kam ai. Nu hta machyi hkrum sha taw nga ai ana ahkya ni lawan mai tsai wa lu nna, sak galu ngwipyaw hkam ja nga u ga, ngai kasha galoi mung akyu hpyi ya nga nngai. Bai na nu hpe galoi mung yu gawn lajang karum madi shadaw la sai nawku hpung masha ni hte chyeju madu ni, nye kasha yan nau hte nye kana dum nta masha ni bai na, htingbu htingpyen makyin jinghku manaw manang ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Ngai hku nna kumhpaw kumhpa hte chyeju n lu htang ai rai timung, Wa Karai Kasang kaw na laklai shaman chyeju hkam la lu mu ga ngu, galoi mung akyu hpyi ya nga nngai. Bai na anhte Shadau buga nawku hpung masha ni yawng hte n jin n ngut mat sai gumgai dingla ni yawng mung, Madu Yesu a marang e ngwipyaw hkam ja ai chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe bai hkap madat la nga ga law. Nambat 1 lang ngu na, Pastoral Council zuphpawng galaw la lu sai shiga, Myitkyina ginwang up wa jau John Kalang La Raw hte Jau ginwang mungbawng hpung ni kaw nna woi awn ya let, Pastoral Council zuphpawng hpe February praw 8 ya shani, Sangkalum Ban Nawku Jawng Wang Saint Thomas Hall kaw galaw lai wa sai rai nna, Myitkyina Jau ginwang mungbawng hpung ni a gawda tara masa hpe mung dawdan shagrin la lu sai. Ndai zuphpawng hta, Myitkyina Jau ginwang mungbawng hpung council a ninghpum salang marai lahkawng hte, gumhpraw kun hting, sub committee ningnan ni rai nga ai hpaji jap, bawng ring jap, alu tam up hpung ni hte, jahpan jep marai masum ni hpe mung, ginwang up wa jau John Kalang La Raw kaw nna, lata masat htu dawdan shagrin shatsam ya lai wa sai lam, Sara Paw Udi Awng Lat shiga jaw ai kaw nna chye lu ai. Matut nna, nawku jawng hte Nu Maria lungpu nnan shaman hpaw poi galaw la lu sai shiga, Myitkyina Sara Daw Sasana, Palana Jau ginwang, Nawng Nang Labang Raw Sana Sara Gaiwang hta, Karai Kasang a chyeju hte, alu madu ni, hpung masha ni, yawng jawm shakut na gawgap da lu sai, Sam Pawlu nawku htingnu hte, Nu Maria lungpu nnan dinshawn shang hpaw shaman poi hpe, Wa Sara Daw John Mungawn Lasam kaw nna shaman hpaw ya nhtawm, ginwang up Wa Jau Yawhan Naw Tawng hte rau Wa Jau ni misa hkungga nawng jau ya lai wa sai. San Pawlu nawku jawng hpe lai wa sai 2017 ning May shata 15 ya shani, Sata Pru Jaw Ginwang naw rai nga ai ten hta, Sara Kaba Pawlu Nhpum Sau Krang, Likham Sara Francis Lalawng Lahtoi yan kaw na woi awn ya let, nawku hpung masha ni hte alu madu ni shakut nna gaw gap hpang wa sai rai nga ai. Dai ten hta, Palana ginwang up Wa Jau Noe Jumhpawk Naw Lat kaw nna woi awn shatsam karum ya let, matut nna Sara Num Kaba Rita Hpawhkyi Doi Ling matut woi awn let, alu madu ni hte hpung masha ni jawm shakut shaja nna, 2023 ning May shata hta shangut shakre la lu sai rai nga ai. Nu Maria lungpu nnan hpe gaw, 2023 ning February shata 24 ya shani hta gaw gap hpang wa sai rai nna, laksan alu madu ni rai nga ai Yawhan Sumlut Dumai dum nta masha ni hte, Sutdu Yaku Lagang Munglen Awng dum nta masha ni kaw nna alu jawm bang let, hpung masha ni jawm pawng shakut shaja nna, 2024 ning July shata hta gaw gap shangut shakre la lu sai rai nga ai. Ya ten Labang Raw Sana Sara Gaiwang hta, Likham Sara Num Rita Pawhkyi Doi Ling kawn woi awn taw ai rai nna, hpung masha htinggaw 54, hpung masha ni marai 200 jan htingnu nu nga ai re lam chye lu ai. Wa Sara Daw John Mungawn Lasam a Uru Seng Maw ga de shawng nnan lang, sasana hpung gawn hkawm ai shiga. Dai ning 2025 ning gaw Wa Sara Byin hku nna, Jubili shaning masat da ya ai hte maren, myit mada bandung langai hta rau hkawm sa ai Jubili shaning rai nga ai hte maren, February shata 10 ya, bat 1 ya jahpawt hkying 9 aten hta, Lawng Hkang Jau Ginwang, Hpakan Jau Ginwang, Seng Tawng Jau Ginwang ngu nna jau ginwang masum hta nga ai sagu hpung masha ni a matu yaw shada let, Hpakan Jau Ginwang Ngapyaw Taw lawk hta nga ai Saint Patrick nawku htingnu hta sagu rem wa Wa Sara Daw John Mungawn Lasam woi awn let, jau ginwang masum na ginwang up wa jau ni, Myitkyina kaw nna du lung wa ai wa jau ni hte rau, jau ginwang shagu na nawku hpung masha ni shang lawm let, Karai Kasang a chyeju hte Jubili chyinghka hpaw shaman ai lamang hte misa hkungga nawng ya lu sai rai nga ai. Ndai misa hkungga hta Hpakan jau ginwang kata nga ai hpung masha marai 114 tup mung, Wa Sara Daw John Mungawn Lasam a lata hku nna shawng nnan lang ngu na n-gun shada sakramentu hpe hkam la lu sai labau shang rai nga ai. Dai ni gaw, Hpakan myu kata nawku hpung masha ni kaw na marai 70, Mamaw Bum sara aseng nawku hpung masha ni kaw na marai 10, Mamaw Layang sara aseng na nawku hpung masha ni kaw na marai matsat, Mawan Kaji sara aseng na nawku hpung masha ni marai 11, Seng Wan sara aseng nawku hpung masha ni marai 11, Bumra Mare sara aseng na nawku hpung masha ni marai mali tup n-gun shada sakramentu hkam la lu sai rai nga ai. Shing rai, misa hkungga ngut ai hpang, Wa Sara Daw hte du lung wa ai wa jau ni yawng hpe e, Wunpawng htunghking magun shatlit ni hte rau, jau ginwang shagu na myit su ni hte hpung masha ni yawng kaw nna mung, kumhpa ni hpe sak jaw let, kabu gara hkap tau hkalum shagrau la ai lamang hpe galaw ai. Lamang ngut wa ai maga de, Wa Sara Daw kaw nna mung, n-gun jaw mungga ni hpe tsun ya let, shaman ya ai hte, ndai lamang hpe angwi pyaw hte sha galaw shangut la lu sai rai nga ai. Matut nna, February shata 10 ya, bat 1 ya shana maga hkying 2 ten hta e mung, Lawng Hkang jau ginwang, San Kalumban nawku jawng wang hta, ginwang up wa jau John Sumhpawng Sinwa Du hte rau, nawku hpung masha ni kaw nna mung, sagu rem wa, Wa Sara Daw John Mungawn Lasam hte wa jau kaba ni hpe, Wunpawng madum sumpyi hte rau, kabu gara hkap tau hkalum la lu sai rai nga ai. Matut nna Wa Sara Daw kaw nna mung, wudang hpe pup let, nawku htingnu kata de hpung masha ni hte rau shang wa nhtawm, hpung masha ni yawng hpe hkrum shaga ai. Nawku hpung masha ni kaw nna mung, Wunpawng htunghking magun shatlit ni hte kabu gara hkap tau shagrau hkalum la let, Wa Sara Daw kaw nna shaman ya ai hte, ndai Sara Daw hpe hkap hkalum ai lamang hpe angwi apyaw de sha galaw la lu sai lam kabu mai shiga shana ya dat lu nngai law. Ya matut nna, Julia Ndawng Ja Ing shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Hpau Yu Mun Awng mahkawn da ai, Bai Wa Na Mare Kasha ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Dingsing Jau Aseng, Hpalan mare hta shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum let, lai wa sai January 28 ya shani, Madu a chyeju hte asak 11 ning hpring la lu sai, Kasha Htawma Ungsau Mungsut Awng, ngwipyaw hkam kaja ai hte sak hkrung hkawm sa lu ai majaw, chyeju dum ai. Matut nna mung, ma shawng lam mahkra hta, Madu Karai lam woi ya nga u ga, myit su ai hte hpaji chye ai kasha, Madu a magam lam hta mung, shakut shaja ai kasha rai wa u ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namlimpa Jau Ginwang Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng Bumsit Pa Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, ya ten hta, Manmaw mare kaba hta majan byin nga ai majaw, hpyen koi yen nga ai wa sara daw hte wa jau ni, nu mama ni, tara hkaw sara sara num ni yawng a ntsa, myit kaji karan ai n hkrum n hkra u ga matu hte, Madu Karai a yingam magam lam hta myit n daw n hten ai sha, shakut gun hpai sa nga lu mu ga matu, laksan kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Aseng Banhkung Yang mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Hung Haw kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, ya ten hta lam amyu myu a majaw, myit kaji karen hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng, Karai Kasang a lanu lahku bausin makawp maga ya ai chyeju a marang e, ngwipyaw hkam kaja ai, shim lum ai chyeju hkam la lu nna, myit n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Pangkak Jau Ginwang Loi Je kaw shanu nga ai Mangshang Zau Sa kaw nna, ya ten Mangshi kaw du nga ai Ashawng Daw Shi Hkawn Nu, dum tam sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit ngwi simsa kabu gara hkap madat la lu mu ga hte, shawng de Munggu Bangsak mare hta rau nga lai wa ai jinghku jingyu ni yawng hkap madat la lu mu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Mangshang Zau Sa hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Bai Wa Na Mare Kasha ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. N hkrum ga ai, tsin-yam hkrum wa hpe, n mu ga ai, tsin-yam mu wa hpe, marai buga hpe tawn kau let, shim ai shara de hprawng ra sai. Shani shagu myit hta dun ai, buga masha yawng hpe dun ai, gara de ra du hkawm mat ai, yawng hpe le grai marit la sai. Galoi she bai wa na, galoi she du wa na, nang chye sa sai mare kasha e, lani mi nhtoi hta e, lani mi nhtoi hta e, du hkra wa na mare kasha e, mare a jawng nsan na mayu, mare a sama ni hpe na mayu, nawku sa lam hpe mung dum ai, naw la u yaw, naw la u yaw, dum kadai mare kasha e. Shani shagu Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.